Kwigini isabukuru y'ibyishimo. Isabukuru, isabukuru, isabukuru. Ngiyi imyaka 100 irarumanye ishengero ry'abadivantisita b'umunsi w'indwi ritanguye mu Burundi. Kuva mu mwaka w'1925 gushika ubu ishengero ry'abadivantisita b'umunsi w'indwi ryaje rizaniye abarundi ubutumwa bubohora imitima bukatwuduzamwo ivyizigiro. Iryo shengero ry'abadivantisita b'umunsi w'indwi ryatanguriye i Buganda mu Cibitoki, ubu rikaba ryarakwiragiye mu gihugu cose mu mamisiyoni 5 atandukanye. Iri shengero rirajwe ishinga n'iterambere ry'abenegihugu, nico gituma ryakoze birashimwa muri iyo myaka 100. Mu bijanye n'indero, ishengero ry'abadivantisita b'umunsi w'indwi rifise amashure menshi na kaminuza. Mu bijanye n'amagara y'abantu, iryo shengero rifise amavuriro mu ntara zitandukanye z'igihugu. Ibirori vyo guhimbaza iryo sabukuru y'ishengero ry'abadivantisita b'umunsi w'indwi bizobera i Buganda mu Cibitoki kw'igenekerezo rya 13 Kigarama uyu mwaka nyene, ku civugo uhoraho no mushimira iki, kuva isaha 2 z'agatondo gushika isaha 10 z'umuhingamo. Muri iyo yubile hazoba hari abavugabutumwa bavuye mu mihinga itandukanye, amakorale avuye mu mamisiyoni atandukanye yo mw'ishengero ry'abadivantisite b'umunsi w'indwi. Yeyeyeyeye, muri ivyo birori hazoba hari kandi defile idasanzwe y'abajiya. Bantu bo mu gihugu c'u Burundi ndetse namwe bo mu bindi bihugu, nimucikwe n'iyi yubile y'abadivantisite b'umunsi w'indwi. Kaze twiginane ineza uhoraho yadukoreye, nta gusiba muri iyi sabukuru, nimushike twironkera imigisha n'imihezagira iva ku Mana. Turangururije tuvuze impundu kubw'uyu munsi mwiza wo kwigina isabukuru y'ibyishimo.